Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ kä thok naath. Ɛnɔnɔ. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ basic English kiɛ dom ni riet kä thok naath nɛmɛ advance. But ɛ kɛn ɛ kɛl ɔ. Mi ca wee I am very surprised dee lar di kä thok naath, ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ, I am very surprised. Dee lar ɣöö that really caught me off guard. Jɛn ɛ kɛl ɔ. I am very surprised. Dee lar ɣöö di ɛn cä ga̱a̱c. Ɛm dɔ̱diɛn ɛmɔ mi ca lar ɣöö nɛnɛ, I am worried. I am worried. Mi lot ni ɣöö di ɛn diɛɛrä. I am bit uneasy. Ɛn diɛɛrä a jɛ lot ɣöö I am worried ɔni kɛ thok naath. I am worried, ɛn diɛɛrä. Diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi lar jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ, that is amazing. Kä raan ta̱a̱dan di lar kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ di lar ɣöö nɔmɔ ɛ mi gɛy naath di lar nɔ. Nɔmɔ ɛ mi gɛy naath. La mi gɛy naath di kɔ lar cirɛ mi ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ mi gɛy naath kiɛ nɔmɔ ɛ mi gɔaa. That is amazing. Nɔmɔ ɛ mi gɛy naath. Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, I don't care, number 4. I don't care mi lar jɛ. Di lar ɣöö cɛn tëëdi, cɛn diɛɛr, kiɛ di lar cɛ diɛɛr. Duundɛ di lar di, ɛ cɛn diɛɛr. It doesn't bother me. Kiɛ di lar, I don't care. I don't care lot ni ɣöö di cɛn diɛɛr. Mi ci diɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r. I don't care. La mal lar kɛ ni ti ŋuan ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö I don't care ɛnɔnɔ. Ɛm dɔ̱diɛn ɛmɛ di lar, I am trying my best. Mi lar jɛ ɛnɔnɔ. I am trying my best. Ɛn wanɛ jɛ, di lar, wanɛ, ala mi go̱o̱r jɛ nɔ, wanɛ jɛ kɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. Ɛn wanɛ jɛ kɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. I am trying my best. I am doing everything I can. Kɛ thok English. I am doing everything I can, kiɛ ɛn wanɛ jɛ kɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. Muɔ̱ɔ̱n duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw, kiɛ thop bi buɔ̱mdu kɛ bi kɛ duɔ̱ɔ̱r, di lar ɣöö di, I am trying my best. I am trying my best. Ɛn ɛmɛ derɛ la mi gɔaa bä kɛ ta̱a̱dan di lar kɛ jɛ. Mi ci jiök raan di, mi tëë mi lät dɔ̱ŋ di jiök ɛn ɣöö ɛn wanɛ jɛ kɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. I am trying my best. Banɛ wee kä number in bäkɛl kiɛ kuɛn in bäkɛl. It is not important. It is not important. Kä thok naath. It is not important. Di lar ɣöö nɛnɛ, cirɛ mi cɛ gɔaa kiɛ ciɛ mi di̱i̱t kiɛ thilɛ luɔt bä. It is not important. Ciɛ mi di̱i̱t. Dee kɔ lar ciɛ mi di̱i̱t kiɛ dee kɔ lar thilɛ luɔt, something like that. It is not important. Thilɛ luɔt, something like that. Thilɛ luɔt. Thilɛ luɔt. Dee lar nɔ bä. But I prefer ciɛ mi di̱i̱t. It is not important. Ala mi ca lath gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi gaakɛ, this one. Gaakɛ ni jɛ, okay? Ɛ mi gaakɛ. Ɛ mi gaak duɔ̱ɔ̱r la jɛ moc kɛ jɛn mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ la kɛɛk ɛmɔ. Ciɛ mi di̱i̱t, kiɛ dee lar nɔ thilɛ luɔt. So, bä ŋu päl, bä päl nɛmɛ thi̱n. It is not important. Ciɛ mi di̱i̱t, you know. It doesn't really matter. Gua̱a̱th ɛmɛ, dee nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, it doesn't really matter. Nɔmɔ deri ŋa̱c inɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ mi dee kɔn ɛ kuɛnɛ, I am very busy tomorrow. I am very busy tomorrow. Mi luni ɣöö di ɛn bä lät, di kɔla ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ, ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɔ, kiɛ cäŋ run, kiɛ kɛ cäŋ ɔ run. Ɛnɔ dee lar nɔ. Ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɔ run. I am very busy tomorrow. I am very busy tomorrow. Kɛ ta̱a̱dan di naŋ kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ nyɔk. Tomorrow is fully booked for me. Ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɔ run. Alo bi ji̱n ɛ busy. I am very busy tomorrow. Mi jiök raan ɛn ɣöö run ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɔ run kiɛ kɛ cäŋ ɔ ruɔ̱n kiɛ bɛ ɛn ɛ busy ɛlɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ. Ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɔ run kiɛ ɛn bä lät ɛlɔ̱ŋ in run alo I am very busy tomorrow. Nɛmɛ dee la jɛn tomorrow is fully booked for me. Wanɛ kä number 8. I don't believe you. I don't believe you mɛ lotdɛ ɣöö ŋu? Di lar ɣöö di, cän ji̱ ŋäth mi lar duɔ̱ɔ̱r. Cä ji̱ ŋäth kiɛ cän ji̱ ŋäth. Mi raan ci ŋäth, I don't believe you. That sound unlikely. Kɛ thok Advance one. That sound unlikely, like, cän ji̱ ŋäth. I don't believe you. Cän ji̱ ŋäth. Number 9. I am very serious. I am very serious. Gua̱a̱th ɛmɛ deri loc ji̱ di. I am very serious. Mi loc ji̱ jɛ. You know, ɛn di mi lar jɛ I'm very serious. Di lar ɛn luɔtdä ni jɛ. You know, something like that. Ɛn luɔtdä ni jɛ, mi go̱o̱ri jɛ, ɛn luɔtdä ni jɛ. I am very serious. I'm not joking. Deri lar nɔnɔ. I'm very serious. Ta̱a̱mɛ deri gɔ̱r kɛ jɛ nɔnɔ. I am very serious. A deri loc ji̱ ɣöö di ɛn luɔtdä ni jɛ. Okay? Mi luni ɣöö luɔtdä ni jɛ mi tëë mi lätdi. Okay? Ɛn luɔtdä ni jɛ, I am very serious. I'm not joking at all. Mi rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I am very sure. I am very sure. Ɛn ŋa̱thä jɛ. Mi ŋäthi duɔ̱ɔ̱r. I am very sure. I am very sure. I am completely sure. Di lar nɔnɔ. Ɛn ŋa̱thä jɛ. I am completely sure. I am very sure. Ɛn ŋa̱thä jɛ kɛ thok naath. You know. Number 11. Number in 11. It is very good. You know. Di lar ɣöö di jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi lar jɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. It is excellent. Jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. It is very good. Jɛn ɛ mi gɔaa. Kiɛ di lar bä ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. It is very good. Di lar nɔnɔ kɛ thok English, kɛ thok Nuɛri di lar di, jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. It is very bad. Nɛmɛ jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mi lar jɛ, it is very bad. It is awful. Jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. It is very bad. Jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. It is awful. Deri lar nɔnɔ. Mi dɔ̱ŋ ci raan ci lar mi cuɔr lo deri lar nɔ jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ tëë mi ci tuɔɔk in thɔŋ mi deri lar ɣöö di ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ala jɛn lot kɔn kɛ it is. Ba lar di jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. It is awful. Kɛ liɛŋ dɔ̱diɛn kiɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn deri lar kɛ jɛ kɛ thok English. Duundɛ kɛ thok Nuäär dee kɔn lar ɣöö di jɛn ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mi lot ni ɣöö it is very bad. Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ. Number 13. I am leaving immediately. I am leaving immediately. Ɛn bä jiɛɛn niɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɔ. Di lar nɔnɔ. Ɛn bä jiɛɛn niɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kiɛ ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. I am leaving immediately. Ɛn bä jiɛɛn niɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kiɛ ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Dee kɔ lar ɣöö di ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ. Kiɛ ɛn bä jiɛɛn kɛ pɛ̈th. Immediately kɛ pɛ̈th. Ɛn bä jiɛɛn kɛ pɛ̈th. Kiɛ ɛn bä mal jiɛɛn. Dee lar ɛn bä jiɛɛn kɛ pɛ̈th. Kiɛ ɛn bä mal jiɛɛn. I am leaving immediately. Ɛn bä jiɛɛn kɛ pɛ̈th. Ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Dee lar bä nɔnɔ. Ku different kä ta̱a̱ da̱a̱n dee lar kɛ jɛ. I am taking off now. Ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Ɛn bä jiɛɛn kɛ pɛ̈th. Ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. I'm leaving immediately. Immediately ɛ ɛn tämɛ. Ɛn bä jiɛɛn ɛn tämɛ. Canɛ gɔ̱r nɔnɔ. I am leaving immediately. Wanɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. I understand you well. I understand you well. Di lar di ɛn liɛŋä ji̱ gɔaa di lar nɔ. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. I understand you well. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa, kiɛ ɛn dee lar bä ni ɣöö nɛnɛ ɛn ŋa̱cä ji̱ a gɔaa. I get what you are saying. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. Nɛmɛ jɛ la correct mɔ. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. I understand you well. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. Ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. I get what you are saying. Liɛŋä mi da̱a̱n lat i̱ bä kɛ thok naath. Nɛmɛ advance bini kui̱c ɛmɔ. Number 14, I understand you well. Di lar di ɛn liɛŋä ji̱ a gɔaa. Wanɛ kä number 15, 15diɛn. I will think about it. I will think about it. Ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. Di lar nɔ. I will think about it. Ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. Ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔnɔ. Ɣän bä car kɛ kui̱dɛ kiɛ ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. I will think about it. Ɣän bä car kɛ kui̱dɛ. I think about it. Banɛ mɛ kɛ ɣöö tëë about thi̱n bi lar di. Ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. I will think about it. Mi luni ɣöö di, I will consider it. Bä jɛ car kiɛ bä jɛ guic. Ɣän bä lɔ car kɛ kui̱dɛ. I will think about it. A jɛn luɔt number 15 ɛmɔ. I will think about it. Number 16. I am very cold. I am very cold. Ɣän näk kɔcä, dee kɔ lar nɔnɔ. Näk kɔcä. Ɣän näk kɔcä. Okay. Ɛlɔ̱ŋ. Di lar nɔnɔ. Ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ. Ɣän kɔcä ɛlɔ̱ŋ. But cɛ dee ben kɛ thok Nuɛri, I am very cold. Di lar ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ. Ɣän kɔcä ɛlɔ̱ŋ. Ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ. I am very cold. Ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ. Ban jɛ päl kɛ ta̱a̱ mɔ. Ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ kɛ thok Naath. I am freezing cold. Ɣän näk kɔcä ɛlɔ̱ŋ, nɔmɔ dee la jɛn luɔc, I am very cold. Number 17, gua̱a̱th ɛmɛ. I am very hot. I am very hot. Ɣän leth puɔ̱nydä kiɛ ɣän leth ɛlɔ̱ŋ. I am very hot. Ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. Di lar nɔnɔ. I am very hot. Ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ kiɛ ɣän lethä ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ kä thok Naath ɛ ɣän lethä, ɛ ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. Okay? Dee kɔ lar ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. I am very hot. Ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. I am boiling. Jɛn ca lar gua̱a̱th ɛmɛ. I am boiling. Ɣän leth puɔ̱nydä kiɛ ɣän lethä. Ɛnɔnɔ. Ɣän lethä, but correct dɛ, ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. I am boiling kiɛ dee lar di, I am very hot. Mi luni ɣöö di, ɣän leth puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wee kɛnɛ mɛ, number 18. Di lar ɣöö nɛnɛ, I am disappointed. I am disappointed. Mi luni ɣöö di, ɣän ci lɔcdä jiääk. Ɛnɔnɔ. Ɣän ci lɔcdä jiääk. Di lar, I am not happy about that. I am disappointed. Ɣän ci lɔcdä jiääk. Ɣän ci lɔcdä jiääk kiɛ ɣän ci lɔcdä jiäth. Di lar ɣän ci lɔcdä jiääk. Ɣän ci lɔcdä jiääk. I am disappointed. Di lar kɛ ta̱rdiɛn bä ɛn ɣöö di, I am not happy about that. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. But min di̱t ni jɛn ɣöö di, ɣän ci lɔcdä jiääk. I am disappointed, kiɛ ɣän ci lɔcdä, kiɛ ci lɔcdä cɛ tɛth. I'm not happy about that. Number 18, I'm disappointed. Di lar kɛ thok Naath ɛn ɣöö nɛ, ɣän ci lɔcdä jiääk. Ɣän ci lɔcdä jiääk. Wanɛ kä number 19. I am very busy with work. I am very busy with work. Di lar di, ɣän cä lät ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä lät ɛlɔ̱ŋ. I am very busy with work. Kiɛ ɣän la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ɣän ta̱a̱ kɛ la̱t mi lätdä. I am very busy with work. Ɣän la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. Ɣän cä lät ɛlɔ̱ŋ, but cä ci kɔn mathin. Ɣän la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. So we gonna, banɛ woc la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. Ɣän la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. I am very busy with work. Ɣän la̱tdä ɛlɔ̱ŋ. I am very busy with work. Ɛnɔ. Deri gɔ̱r nɔnɔ. 20 kiɛ 20. I am going to start now. I'm going to start now. Ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ. Di lar nɔ. Ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ. I'm going to start now. Ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ kiɛ ɣän bä tok ɛn täämɛ. Ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ. I'm going to start now. Ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ kiɛ ɣän bä tok ɛn täämɛ. In another way, di lar nɔnɛ, I am about to begin. I am about to begin. Mi luni ɣöö di, ɣän bä jɛ tok ɛn täämɛ. I am going to start now. So canɛ ti̱ti̱ can kɛ liŋ do̱mni rieetni kɛ thok English kɛnɛ thok Naath kiɛ Nuer language. Go̱r nɔ ji̱n bi subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School kɛ ɣöö bi lääri kiɛ ŋi̱i̱cä la thop kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cua mal a cupä kä ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛ daan ɛn ca ji̱ la rɛc. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.